Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie w Bibliotece Przydworcowej 49. Jest to kolejna edycja spotkania z poezją w walentynki. Troszkę spóźniona. Dzisiaj naszymi gośćmi będzie Małgosia Mówińska-Zyś, która zaprezentuje i swoją poezję, i będzie nam grała na skrzypcach. Kolejnym gościem jest pani Alinka Rzepecka, poetka, która będzie prowadziła dzisiejsze spotkanie. Lucyna Siemińska, poetka. Pani Krystyna Wulert, poetka. Pani Helena Skonieczka, poetka. Pan Stefan Pastuszewski, poeta. Jarosław Stanisław Jackiewicz, poeta. Powinęłam Marzenkę Lewandowską, przepraszam, tam się schowała. Poetka, autorka wystawy dzisiejszej. I na skrzypcach zagra nam Swietłana Pobereżniuk. Zapraszam Państwa serdecznie. Szanowni Państwo, już od wielu lat zakorzeniło się w Polsce tradycyjne, piękne święto 14 lutego, walentynki. W tym roku nie wiadomo było, czy 14 się śmiać, czy płakać, bo wypadł nam popielec. Ale myślę, że mimo tej niezgrabnej zbieżności dat, i tak w naszych sercach ten 14 dzień lutego zrobił jakieś małe fikołki, zrobił nam coś miłego, odświeżył ten dzień tak, że na nowo zrozumieliśmy, co jest w życiu najważniejsze. Miłość. Chyba jedno z najczęściej używanych słów na świecie. We wszystkich odmianach i wersjach łatwo rozpoznawalne. Możemy nie znać języka, ale słowo miłość w tym języku znamy i rozpoznajemy. A cóż może być bliższego miłości, jak właśnie poezja i muzyka? Przecież te dwie sztuki powstały przede wszystkim po to, żeby sławić miłość. Przyniosłam ze sobą dwa opasłe tomy. Pierwszy to Pieśń nad pieśniami. Drugi Pieśni rozweselające serce. Pieśń nad pieśniami, wiadomo, część Pisma Świętego. Pieśni rozweselające serce to wiersze napisane w XIV wieku przed naszą erą, odnalezione w Egipcie. I przeczytam maleńkie fragmenty, żebyście zobaczyli Państwo, że to uczucie nie zmienia się mimo upływu wieków. Że potrzeba piękna i miłości jest ponadczasowa i największa. Fragment z pieśni rozweselających serce. Trzeci zbiór. Kwiaty, które skłaniacie kielichy. Moje serce się skłania ku Tobie, wszystkim Twoim pragnieniom ulegam, kiedy w Twoich objęciach spoczywam. Bo Twa prośba to szminka dla oka. Widok Twój to jest blask moich oczu, lgnę do Ciebie, gdy widzę Twą miłość, boś Ty serca mojego włodarzem. Jakże piękna jest taka godzina, niechaj trwa ta godzina jak wieczność. Gdy u boku Twojego spoczywam, serce moje unosisz wysoko, ale zawsze mnie smutek ogarnia, kiedy jesteś ode mnie daleko. I z pieśni nad pieśniami. O jakoś Ty piękna, przyjaciółko moja, o jakoś Ty piękna. Oczy Twoje jako oczy gołębicy, między kędzierzami Twemi. Włosy Twoje jako trzoda kóz, które widać na górze na lat. Dzisiaj do biblioteki przybyła aż dziesiątka poetów, która pragnie Państwu zaprezentować swoje i nie tylko swoje wiersze. Chcielibyśmy, żeby atmosfera tego wieczoru tak bardzo Was rozgrzała, tak bardzo Was uniosła,
żeby do następnych walentynek wystarczyło energii, miłości i radości. Wśród zebranych poetów mamy tylko dwóch mężczyzn. Oni jakoś mniej śmiało mówią o miłości, ale zobaczycie Państwo, że też piękne potrafią miłosne liryki pisać i pięknie je dla Państwa czytać. Zaczniemy od muzyki. Swietłana, zapraszam. Szuka drugiego. I wielkim cudem jest pisanie o tej miłości. Jako pierwszą do prezentacji poproszę Marzenę Lewandowską. Wisława Szymborska, miłość szczęśliwa. Czy to jest normalne? Czy to poważne? Czy to pożyteczne? Co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą świata. Wywyższeni ku sobie bez żadnej zasługi, pierwsi lepsi z miliona, ale przekonani, że tak się stać musiało. W nagrodę za co? Za nic. Światło pada znikąd. Dlaczego właśnie na tych, a nie innych? Czy to obraża sprawiedliwość? Tak. Czy narusza troskliwie piętrzone zasady, strąca ze szczytu morał, narusza i strąca. Spójrzcie na tych szczęśliwych. Gdyby się chociaż maskowali trochę, udawali zgnębienie, krzepiąc tym przyjaciół. Słuchajcie, jak się śmieją obraźliwie, jakim językiem mówią, zrozumiałym na powrót. A te ich ceremonie, ceregiele, wymyślne obowiązki względem siebie, wygląda to na zmowę za plecami ludzkości.
trudno nawet przewidzieć, do czego by doszło, gdyby ich przykład dał się naśladować. Na co liczyć by mogły religię, poezję? O czym by pamiętano, czego zaniechano? Kto by chciał zostać w kręgu? Niech ludzie, nie znający miłości szczęśliwej, twierdzą, że nigdzie nie ma miłości szczęśliwej. Z tą wiarą lżej im będzie i żyć, i umierać. No i jeszcze wiersz ikony wierszy miłosnych Halina Poświatowska. W ciepłych palcach wieczoru mieszkają świerszcze i dlatego wieczór się śmieje cicho, a czasem płacze. Topole bardzo ciekawe wspięły się na palce i zaglądają zielonymi liśćmi w bezczelny, przymrużony ślad jak gwiazd. A księżyc, wąsy zniesiony w uśmiech, przeciąga się podłużnie, mruczy. W tym krajobrazie twoja tkliwość rozkwita jak zapach pokrzywy. Skrzypce, twoje wargi jak puszyste koty przeciągają się nad moim imieniem. Łakomie, półsennie, miękko. Twoje palce rzeźbią niecierpliwy dotyk. Biodra twoje drapieżne jak skrzypce Szagala przecinają ciszę wąską struną nocy i dźwięczą stargami kroplami. Kantor na polanie. Popatrz. Nad polaną gwiazda wykradziona z zamyśleń kantora przygląda się nam ukradkiem lubieżnymi oczami. Moje uda oplatają twoją tkliwość ciasnym jak skóra dotykiem. Nagie palce wpijają się w jęk. Wreszcie cisza. Sztorm milknie w mroku pod wierzbą. Tylko chuda gwiazda kantora prostuje z zielonym chrzęstem papierowe skrzydła. Ostatni po prostu. Wszedłeś we mnie tak cicho, jak do pokoju wchodzi zmierzch przez sierpniowe uchylone okno. Wszedłeś tak szczelnie, jak pod skrzydło jaskółki wsuwa się nagie piskle w dzień chmurny i chłodny. Wszedłeś we mnie tak mocno, jak gdybyś przestał wierzyć, że istniejemy odrębnie, że odstęp to konieczność, że bliskość, jeśli za ciasna, kaleczy i rani. Wszedłeś we mnie. Po prostu. Na całą następną wieczność. I porcja muzyki tym razem zagra dla nas Małgorzata Mowińska-Zyśk. Rozpoznaje się po darze, a ponieważ każdy dar wywodzi się z miłości, pierwszym ze wszystkich darów jest miłość. A dla Państwa w darze Lucyna Siemińska. Virginie Intactae, Kazimierz Przerwa, Fettmeier.
ust Twych więc usta nie tknęły niczyje, nikt nie uścisnął Twojej drżącej ręki, nikt się nie oplótł w Twoich włosach pęki, ani się wessał w Twoją białą szyję, nikt się nie wsłuchał, jak Twe serce bije, jak omdlewają słów błękitne dźwięki, a ciała Twego kształt smukły i miękki zdrój tylko widział i wodne lilie. I nigdy dumne to królewskie ciało w niczyich ramion uścisku nie drżało. Pragnienie Twoje jest jak blask o wschodzie. Nigdy w tych oczu słonecznym ogrodzie nie trysła rozkosz kwiatami złotymi. Pójdź, Ty jesteś szczęściem najwyższym na ziemi. Wezwanie. Julia Hartwig. Połóż się koło mnie, jak lis obok lisicy, jak ptak obok ptaka, gdy rozleka się pohukiwanie sowy. Niech nas ogarnie mądrość milczenia, mądrość ciepła, mądrość pożegnania, na długo przed chwilą odejścia. Leżąc obok siebie patrzymy w noc, pochłonią się nam cztery strony świata i wędrowcy ciemności złożą przed nami wymarzone dary, leki i talizmany. Szekspir jada. Na balkonie ona, Julka, ruda i piegowata, z motylem kokardy we włosach i pryszczem na nosie. Pięknieje uśmiechem jak tysiące innych zakochanych Julii. Na dole on, Romek, współczesny Romeo, w niebieskim podkoszulku, włosami do ramion i skoliozą. Starannie przeciera okulary, aby lepiej widzieć swoje rude szczęście. Kocham cię, krzyczy. Głos nabiera pewności, wspinając się po parapetach. Powraca subtelnym pocałunkiem, zdmuchniętym z dłoni. Wiatr porusza firankami w sąsiednich oknach. Kocham cię, szepnąłeś, a las powtórzył echem. Rozkołysał, rozcałował oddechem gorącego sierpniowego lata. Niebo upadło na trawę, rozsypało gwiazdy i zgubiło księżyc. Zawstydzone pociemniało, noc wołając na pomoc. W uścisku Twoich ramion oddycham, odżywam, uczę się twarzy Twej na pamięć, a Ty stargane włosy całujesz jak wiatr i wiatrem ogarniesz me ciało. Wiatr przecież nie kłamie. W blasku świec Twoich ust na pamięć się uczę. Cichym szeptem, szelestem, wiatr do snu mnie kołysze. Strącam z włosów pył gwiezdny, poszukuję Twych dłoni. Mrużę oczy, bo w Twoich złoty księżyc się schronił. Dziękuję. A teraz dla Państwa Svitlana Poderężnik.
Kochać kogoś to odkryć cud niedostrzegalny dla innych. Posłuchajmy, co o miłości ma nam do powiedzenia Helena Dobaczewska z Konieczka. Wiersz Bolesława Leśmiana. Lubię szeptać ci słowa. Lubię szeptać ci słowa, które nic nie znaczą, prócz tego, że się garną do twego uśmiechu. Pewnie, że się twym ustom do cna wytłumaczą i nie wstydzą się twego mętu i pośpiechu. Bezładnie się w twych słowach niecierpliwią wieści, a ja czekam, ciekawy ich poza mną trwania, aż je sama powiążesz i ułożysz w zdania i brzmieniem głosu dodasz znaczenia i treści. Skoro je swoją wargą wyszepczesz ku wiośnie, stają mi się tak jasne, niby rozkwit wrzosu i strumienie mnie nagle, gdy giną radośnie w śpiewnych falach twojego, co mnie kocha, głosu. Jeden z wierszy Schwarzwaldera, Podnoszenie oczek. Patrzymy sobie w oczy, zuchwale i pilnie. Wszystko w spojrzeniu, jak w niemym filmie. Siedzimy daleko, a tak bardzo blisko. I tylko oczy, oczy mówią wszystko. A ze swoich wierszy obudziłam się wczesnym rankiem. Na wyciągnięcie dłoni byłeś przy mnie i wyczuwałeś najskrytsze moje myśli. Czy wejdziemy znów razem do ogrodu pachnący kwitnącą galendą? Na wyciągnięcie dłoni byłeś przy mnie. Miłość. Niejedno ma imię i wciąż dziwi nas. Napełnia spokojem, czułością. Dodaje nam skrzydeł, że znów chce się żyć i patrzeć na ciebie z radością. Skąd wzięła się ona, co rodzi się w nas, czasami nadzieją zaświeci? Dlatego tak pięknie wysławiać się o niej potrafią nie tylko poeci. I trochę żartobliwy na koniec uczucia. Twoje dłonie wędrowały po wszystkich zakamarkach mojego ciała. Śledziły wypukłości, które mi natura dała. Bzdura. Nie mogłem wcześniej dać chodu, szukałem tylko, gdzie masz kluczyki od samochodu.
wywyższa to, co wiąże się z korzyścią. Przez nią przemawia to, co jest najbardziej prawdziwe w człowieku. Posłuchajmy wierszy o miłości w wykonaniu tym razem mężczyzny. Stanisław Jarosław Jackiewicz. Cyprian Kamil Norwid. Daj mi wstążkę błękitną. Oddam ci ją bez opóźnienia. Albo daj mi cień twój z giętką twą szyją. Nie, nie chcę cienia. Cień zmieni się, gdy ku mnie skiniesz ręką, bo on nie kłamie. Nic od ciebie nie chcę, śliczna panienko, usuwam ramię. Bywałem ja od Boga nagrodzonym rzeczą mniej wielką, spadłym listkiem do szyby przyklejonym, deszczu kropelką. Kazimierz Przewodetmajer, ekstaza. Nie widzę, słucham cię oczyma, biała. Na kości twojej linie i kolory w hymn mi się jeden łączą, różne wzory. W muzykę kształtu, w pieśń twojego ciała. Melodią jesteś i harmonią cała. Rzucona kiedyś w dalekie przestwory, jako przelotne świecisz meteory. Pieśń twej piękności promienieje, pała. Komu się zjawisz taka, pójdzie dalej z twarzą od świata odwróconą senną. Tak ci rzeźbiarze, co Wenus promienną niegdyś w paryskim marmurze kowali, chodzili cisi, senni między ludem. Oni widzieli cud i żyli cudem. Bolesław Leśmian. W malinowym chruśniaku, przed ciekawym wzrokiem zapodziani po głowy, przez długie godziny zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny. Palce miałaś na oślep skrwawione ich sokiem. Bąk złośnik huczał pasem, jakby straszył kwiaty, rdzawy guzy na słońcu ugrzewał liść chory, z łachmaniałych pajęczyn skrzyły się wisiory i szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty. Duszno było od malin, któreś szepcząc rwała, a szept nasz tylko wówczas nacichał w ich woni, gdym wargami wygarniał z podanej mi dłoni owoce przepojone wonią twego ciała. I stały się maliny narzędziem pieszczoty, tej pierwszej, tej zdziwionej, która w całym niebie nie zna innych upojeń oprócz samej siebie. I chce się wciąż powtarzać dla własnej dziwoty. I nie wiem, jak się stało, w którym okamgnieniu żeś dotknęła mi wargą spoconego czoła. Porwałem twoje dłonie, oddałaś w skupieniu, a chruśniak malinowy trwał wciąż dookoła. Słowa. Czekałem. Każdy dzień dawał mi promienie słoneczne. Czekałem. Każda noc dawała mi gwiazdy, co zmieniały się w słowa, odpowiednie na twoje przyjście. Każde dobierałem. Starannie. Przyszłaś. Żadne nie pasowało. To jest miniatura poetycka, którą napisałem mając kilkanaście lat. A teraz wiersz bez tytułu. Kocham cię, staruszku. Kocham cię, staruszko. Trzymamy się za ręce, choć jesień, choć zima. Trzymamy się za ręce, jak zawsze. Uśmiechnij się do mnie, bo choć życie gorzkie, rok jeden jeszcze podarował nam los. A kiedy dni się wypełnią, w wieczność wejdziemy szczęśliwi i młodzi. Spójrz, o spójrz, jakie dziś gwiazdy duże. Kocham cię, dziewczyno. Kocham cię, mój chłopcze. I załóż, proszę, ten szalik, znowu się przeziębisz. Specjalnie dla Aliny wybrałem wiersz, który wiem, że lubi. Wiersz z cyklu Wigi, inspirowany obrazem Kaspara Dawida Friedricha. Ja też go lubię. O. Mężczyzna i kobieta patrzący na księżyc. Patrzymy na prawie niewidoczny księżyc, ja i ty, ale ty patrzysz lepiej. Chłoniemy tę niesamowitą aurę wieczoru. Ja i ty, ale ty chłoniesz bardziej. To rozwalające się drzewo, niebo różowe, blady księżyc, dziwny, ogromny kamień. Tylko dla ciebie są teraz światem absolutnym, pełnym, bo dla mnie to tylko dodatek do ciebie. Chłonę i czuję ciebie. Jesteś przy mnie i we mnie.
Stoimy tak zachwyceni, prawie niewidoczny księżyc, niebo różowe, poetycki krajobraz, ale tylko dla ciebie to właśnie on jest poezją. Dla mnie byłby scenografią pustą, bez ciebie, Mario. I ostatni wiersz, który zaprezentuję, inwokacja. Piękna młoda kobieto, która przeszłaś obok mnie, zamyślona. Nie miałem zbyt wiele czasu, by spojrzeć na ciebie uważnie, jednak dostrzegłem światło w twych brązowych oczach, cień niepokoju, może smutku, ciemne włosy. Piękna, smukła kobieto o pełnych piersiach i uśmiechu, którego nigdy nie poznam, nawet nie wiesz, ile razy w ciągu następnych dni i nocy powracałem do ciebie, przywołując w myślach twą sylwetkę. Wtedy sprawiłaś, że przystanąłem oniemiały. Chciałbym namalować cię taką, jaką objawiłaś mi się mimowolnie tamtego letniego przedpołudnia. Tylko taką cię zapamiętam. Innej znać nie będę. Ten ulotny, ledwo naszkicowany portret jest wszystkim i niczym. Pozostań więc ze mną, choć tak, ujęta w ramy mej tęsknoty, różo bez imienia. Gwiazdom podobna i kwiatom, gdyby za każdy tej miłości atom, która rozsadza mego serca głębie, po jednym tylko miano rwać mi zębie, ja ci przysięgam, mój promieniu słońca, że nie starczyłoby mi szczęk tysiąca i zęby rwano by mi lat 400. Tak do kochanki mówił raz dentysta. Teraz o miłości pan Stefan Pastuszewski. Na początek nawiążę do preludium świetnego Aliny Rzepeckiej. Bardzo lubię, jak ona się denerwuje, jest spięta, kiedy słucha moich zaczepek. Na początek nie będzie zaczepki, tylko zacznijmy kontynuację pewnej myśli, że święto Walentynek, czy świętego Walentego, Walentynki, no zapisały się, czy w Kalwarii wkroczyły w naszą rzeczywistość i stały się elementem naszej codziennej kultury, to tak. W połowie stycznia otrzymałem telefon od znakomitej poetki z Bydgoszczy, Grażyny Wojcieszko, która mieszka w Krzywogońcu koło Cekcyna. Zapytanie, proszę pana, ja chciałam, żeby się na Walentynki z wierszami u pana pojawić. Ja, proszę pana, za późno. Bo my zawsze wydajemy akant wcześniej, zresztą miesiąc wcześniej, na przykład tutaj przyniosę już miesiąc numer marcowy.
to na tak do Aliny Rzepeckiej, a w jakiś sposób może nie tyle na nie, co w pewnej takiej polemice, w pewnym momencie powiedziała, że no i mężczyźni również, czy też ładnie piszą o miłości. Mi się wydaje, że mężczyźni przede wszystkim ładnie piszą o miłości. Ale teraz się przypatrzę wiersz Bolesława Leśmiana w Poli. Dwoje nas w ciszy polnego zakątka ślubie na oślep ku słońcu się pali. W liściu, co trafia na krzywy prąd fali, wirując płynie szafirowa łądka. Nadbrzeżna trawa, zwisając potrąca o swe odbicie z wisłą koniczyną, do której śliwak pęcznieje z gorąca, przysklepił muszlę swym ciałem i śliną. W przerzutnym pląsie, znikliwsza od strzały, płotka się czasem zaslebrzy na mgnienie, pod wodą spojrzy, przyświeca piach biały i mchem ruchliwym brodate kamienie. Czemu ci głowa na dłonie opadła? To pachnie trawa i ten piach pod wodą, to wód olśnione smugami zwierciadła, paruje ciszą, blaskiem i ochłodą. Ty kilku dębów ponad brzegiem liście, podziurawionej, przeżartych chciwie, przez gąsienice trwają tak przejrzyście, nad własnym cieniem, co utkwił w pokrzywie. Z tej tu pokrzywy czardębowych cieni, zgarnę ku piersią, co na słońce dyszą, ustami dotknę bezmiernej zieleni, stęskniony do mnie sokiem i ciszą. Do kwiatów przywrę rozpalone czoło, wsłucham się w bąki grające i brzmiki i będę patrzeć, jak lepkie goździki wśród liasków lśniącą ociekają smołą. I będę patrzał, jak maki i szczawie mdleją ciał naszych odurzone wonią i będę wodził twoją białą dłonią po wielkiej trawie, nieznanej nam trawie. I drugi mężczyzna, w sukience czarnej, Jan Twardowski. Kopciuszku, tobie się udało oddzielić mak od popiołu przez jedną noc. Powiedz, jak oddzielić kota od kotki, ból od miłości, łzę od doświadczeń, smutek od czasu, mądrość od starości i nie mieć już słonia łap. Ja potraktowałem bardzo poważnie to wezwanie, aby przyszła pani dyrektor Biblioteki Śródmiejskiej, powiedziała, że będzie wiersz poświęcony miłości, więc ja tutaj przyniosłem właśnie wiersz o miłości, o fenomenie miłości, jako nie erotyki, chociaż potem zakończę to jakimś erotykiem, bo erotyk jest to wiersz, gdzie miłość się realizuje, ale też miłość może być przedmiotem wiersza, przedmiotem literatury, znaczy jako fenomen, znaczy jako zjawisko. Według mnie miłość nie jest tylko uczuciem, jest czymś więcej, znaczy jest inną przestrzenią, no, które właśnie też trudno właśnie rozpoznać, podobnie jak poezję. No, trudno ją zdefiniować. A ja tutaj próbuję zdefiniować właśnie miłość jako fenomen. Oko pszczoły. Miłość jest czynnością niczym oko pszczoły. Złożone z tysiąca oczek, ale jedno oko. Począwszy od oddechu cokolwiek cięższego, a skończywszy na myśli bardzo uporczywej, albo tak rozbitej, że nic się nie myśli. W środku i na zewnątrz są liczne spojrzenia, szczęście dotyku i nieszczęście rozstania. Miłość jest czynnością trudną i bez definicji. Choć chce się wszystko powiedzieć, to nic się nie mówi. Można niczego nie czynić, ale co wtedy? I ten wiersz, który nawiązuje do utworu chyba do najpiękniejszego o miłości, zresztą to w literaturze światowej funkcjonuje. Ja przepraszam, że użyję tego języka rosyjskiego. Aleksander Puszkin, do M. Ja pomnił czudno je mgnawienie, kiedy na mnoj jawiłaś ty, jak mylotne widzenie, jak genii czystoń krasoty. I napisałem właśnie taki wiersz do M. Wybuch radości, roziskrzone oczy, a wokół zwykły nieporządek rzeczy. Przychodzą w poprzek jak na planie filmowym, krzyczą i szepcą. Milczenia mało, ale zalega niczym szmata na niebie, chmur znikąd. Płomień słońca bucha spodziewanie, to ona, podpalaszka świata. Wszyscy wierzą, jak ona ma na imię, ale nikt nie donosi.
Boi się żony i męża, czasem ojca, który srogo zapyta, synu, czy jesteś zaangażowany uczuciowo. I tak wlecze się, wlecze aż do nocy, pies kulawą nogą, rozpaczy z niedokończonej radości. Czy słyszałeś, co do ciebie mówią ośle? No i taki erotyk, kiedy miłość się realizuje, ten fenomen, który tak trudno zdefiniować, podobnie jak poezję. No, 11:32. Nie wiem, co to za dzień szczęśliwy, pada i mroczy, na stole filiżanka z kawą, słońce w kawie, nie w kawie, jak gwiazda betlejemska przede mną prowadzi do 11:32. Za chmurami po wyboistej drodze kolejnych minut, tylko one się liczą. I ta 11:32. Jeszcze kilka rozmów i spotkań, jeszcze. Błogosławieni, którzy rozmawiają się, spotykają. Błogosławieni, którzy czekają. Małgorzata Nowińska. Wciąż niezmiennym, lecz strugą wody, która może przemienić się w rzekę lub wyschnąć na pustyni. Krystyna Buller. Niepamięć, Julia Hartwig. Wyschło pióro nadzieja, jest jak żagiel biały, pod którym morze kłębi się i nie wysycha. Ty jesteś jak dłoń moja, wciąż ze mną i we mnie. Biegnę, ty we mnie kreślisz niewyraźne znaki, których odczytać nie chcę, nie śmiem, nie potrafię. Odchodząc więc bezsilna dojrzałością gardzę. Kiedyś też było morze, w południe tak szumi. Co dzień w południe dawną przypomina chorobę. Nie pamiętam, jak błogo kwiat kwiatem, liść liściem. Żyć bezkarnie, przeczuwać
lecz nie schodzić na dno. Wyschłe pióro wspomnienie jest jak żagiel wątły, pod którym morze kłębi się i nie wysycha. Koroną na tym morzu mój żal doskonały, statek w światłach wysokich, pośród nocy ciemnej. Przecięte kartki książki, więc odwracam głowę. Ten statek to zaduszki i zarazem festyn. Jak blisko siebie święta, karnawał i posty. Wyschło pióro nadzieją wykarmione ptactwo. Nad morzem lecąc szumi i o nocleg prosi. Nad małą boją smutku, która się oddala. Twoja twarz gasi świece i słońce zapala. I teraz taki wiersz, który powinien mężczyzna, ale ja przeczytam. Jest jeden z moich ulubionych wierszy, zresztą Państwa myślę, że też. Rozmowa liryczna. Gałczyńskiego oczywiście. Powiedz mi, jak mnie kochasz? Powiem. Więc? Kocham cię w słońcu i przy blasku świec. Kocham cię w kapeluszu i w berecie, w wielkim wietrze, na szosie i na koncercie. W bzach i w brzozach i w malinach i w klonach. I gdy śpisz, i gdy pracujesz skupiona. I gdy jajko roztłukujesz ładnie, nawet wtedy, gdy ci łyżka spadnie. W taksówce i w samochodzie, bez wyjątku, i na końcu ulicy, i na początku. I gdy włosy grzebieniem rozdzielisz, w niebezpieczeństwie i na karuzeli, w morzu, w górach, w kaloszach i boso. Dzisiaj, wczoraj i jutro, dniem i nocą. I wiosną, kiedy jaskółka przylata. A latem jak mnie kochasz? Jak treść lata? A jesienią, gdy chmurki i humorki? Nawet wtedy, gdy gubisz parasolki. A gdy ziba posrebrzy ramy okien, zimą kocham cię jak wesoły ogień, blisko przy twoim sercu, koło niego. A za oknem, a za oknami śnieg, wrony na śniegu. Między nami nic nie było, Adam Asnych. Między nami nic nie było. Żadnych zwierzeń, wyznań żadnych. Nic nas z sobą nie łączyło, prócz wiosennych marzeń zdradnych. Prócz tych woni, barw i blasków, unoszących się w przestrzeni. Prócz szumiących śpiewem lasków i tej świeżej łąki zieleni. Prócz tych kaskad i potoków, zraszających każdy parów. Prócz girlandy tęcz obłoków, prócz natury słodkich czarów, prócz tych wspólnych, jasnych zdrojów, z których serce zachwyt piło, prócz pierwiosnków i powojów, między nami nic nie było. Dopełnienie. Podaj mi ptaka z marzeń, nie odfrunę. Popłynę w ciebie niczym strumień. Rozkołyszę się w tobie nieustannym tańcem w oceanie nocy. Zatrzymaj mnie w sobie. Zatrzymaj. Niech niebo zejdzie. Zamyślenie. Zatrzymałam szept. Niepewnie odwracam się.
dotykam naszą przeszłą bliskość? Czy jeszcze potrafimy odnaleźć siebie, nie słuchając szumu pogiętych drzew? Oddalenie. Moja niepewność ma twoją twarz. Dotykam. Znika, by się pojawić. Zbyt krótkie rozmowy, pośpiech bez przytulenia. Ludzie mówią, wino im starsze, tym lepsze. Czas nigdy młodszy. I na koniec tak tylko żartem. W drodze do żon mężczyźni kochają obce kobiety. Dobre. Błogosławiony koczownik jest twoim gościem. Zatrzymaj go. Opróżnij namiot, aby go przyjąć, ponieważ miłość nie zostawia miejsca na nic innego. Małgorzata mówi mi skazyś, najpierw poczyta, a potem zagra. Bolesław Leśmian, nie obiecuję ci prawie nic. Nie obiecuję ci wiele, bo tyle, co prawie nic. Najwyżej wiosenną zieleń i pogodne dni, najwyżej uśmiech na twarzy i dłoń w potrzebie. Nie obiecuję ci wiele, bo tylko po prostu siebie.
Halina Poświatowska. No chodź, obejmę cię lekko, jak ugłaskana woda ziemię. No chodź, dotknę twoich brwi, jak obudzona woda. No chodź, spadnę na twoje usta, jak woda podniesiona z dnia. Ciepłym deszczem przywarta do szyby twojego uśmiechu. Zostanę, aby wysychać przez resztę słonecznych dni. I teraz moje teksty. List. Kiedy już ciemno i nikogo nie ma, piszę do ciebie listy, których nigdy nie wysyłam. Na papierze cieńszym niż sen, atramentem przemieszanym ze łzami. Układam z nich stosy, leżą na dnie serca. Może je tobie wyślę kiedyś, gdy będziemy dojrzalsi o śmierć. Gdy ręce nie będą szukały już usta, ust. I zostanie tylko ta niewidzialna nić, oby nie puścić jej końca. Olśnienie. Marzyłam o tobie 5 lat temu. Czekałam na ciebie 2 lata temu. Rysowałam twój kształt w myślach wczoraj. A ty przyszedłeś tak cicho, jak cicho zjawia się przeznaczenie. Tak niedostrzegalnie, jak niedostrzegalna jest góra, gdy stoimy tuż przy niej. I gdyby nie ta jedna chwila olśnienia, czekałabym na ciebie jeszcze 10 lat, 20, a po 100 latach zrozumiałabym, że byłeś tuż obok. I teraz chciałabym przeczytać wiersz, który napisałam, mając 16 lat. Wiersz pod tytułem Dlaczego? Wszystko mi mówi, że mnie kochasz. Twoje oczy dla mnie inne, twoje ręce, gdy podają mi płaszcz. I twoje rozwichrzone włosy na deszczu. Wszystko mi mówi, że mnie kochasz. Twoje kroki na korytarzu, twoja gitara, gdy dla mnie grasz. I twoje serce, które ukrywasz. Wszystko mi mówi, że mnie kochasz. Więc dlaczego? Napisałam ten wiersz w 1975 roku. To jest ciekawe. To jest najciekawsze. I teraz jeszcze na końcu miłość do Boga, do człowieka. Tym razem zwracam się do Boga. Przykazanie. Kocham Cię, Boże. Z całej mej mizernej mocy, z całego karłowatego serca i całym zwietrzałym umysłem, a bliźniego swego, tak jak nie umiem kochać siebie samego.
miłość tworzy światy. Jest pierwotną formą i punktem odniesienia dla każdego wielkiego dzieła sztuki. Nawet tego największego życia. Zapraszam Aleksandrę Brzozowską. Nie pasowali do lasów sosnowych. Wróblo śpiewni, liścio drżący, ukryci w poszeptach uniesień. Światłem nabrzmiewały żyły, usta goryczo miodne, ambrozjodajne. Ciałem przenikali ziemię, patrząc wysoko, tam, gdzie znikają ptaki. Razem. Zatańczmy w źrenicach, w liniach papilarnych. Pachniesz drewnem dębu, jak świetliste bory. Ukuj mnie szpilką głogu, by mnie usnęła, gdy rozstąpią się nasze ściany, czas ugrzęźnie w krtani. Chcę pobiec z tobą na skraj lęku, gdzie świt wskrzesza obłoki, w tykot zegara jego niezniszczalny rytm. Wybrzeżem jest kobieta. Irena Mówińska. Lipińska, zapraszam.
SMS. Opustoszały już wszystkie ulice, do snu coraz dłuższe kładą się cienie. Nocnym, spokojnym oddycha, a kryształowy pył skrzy się w świetle miejskiej latarni. Wiem, że ty jeszcze nie śpisz, położę ciszę na twoje serce. Tęsknota w sercach gra symfonię. Kolejny już rok na poduszce śpi komórka, rozłączeni. Jest mi tak zimno i smutno bez twojego oddechu. SMS. Pamiętaj, że cię kocham. Czy te wszystkie płatki śniegu, co dziś srebrzą się za oknem, to dla mnie? Spójrz, miły. Spójrz, miły. Te nasze drzewa wyzłociły już jesień. Sypią się liście pod nogi, a ty mi mówisz, miła, to już jesień. Jesień już, mój miły. Nasze ogrody znów w słońcu płoną, a łąki poranną wloką się mgłą. I nić babiego lata oplata już rdzawe zioła chłodem. Spójrz, tak czule tulą się do świerków rozebrane wiatrem z liści brzozy. Mój miły, posłuchaj jeszcze tych odlatujących za ocean melodyjek. A kiedy fioletem zakwitną brzosowiska, pójdziemy nazbierać na naszą Wigilię pełne grzybów kosze. Nasuszymy mięty waleriany, a w filiżance w długie zimowe wieczory zapach miodnej lipy będzie się w domu rozchodził. To kolejna jesień wtulona w twoją dłoń, mój miły. I tak powolutku, powolutku przybliżamy się do końca tego wieczoru. Ja wiem, że to będzie bardzo trudne, żeby stąd wyjść. Małgosiu, pomóż.
jest najwyższą próbą, jaką natura podejmuje, aby odwrócić człowieka od siebie samego i skierować go ku drugiemu. Halina Poświatowska bez tytułu. Zgarnij mnie oczyma. Będę drżała, kropla na liściu. W twojej mrocznej, brutalnej dłoni tak blisko, że mogę odczuć egzotyczny zapach twojej szyi. Pachniesz zielonym liściem tytoniu, wysokim liściem palmy w deszczu lśniącym. Weź mnie uśmiechem. Otworzę się przed tobą jak obłok, za którym tęsknisz stojąc na czarnej ziemi. Tak blisko, że mogę dotknąć twojej brunatnej szyi. I na deser wśród mistrzów Wisława Szymborska, Jawność. Oto my, nadzy kochankowie, piękni dla siebie, to dosyć. Odziani tylko w listki powiek, leżymy wśród głębokiej nocy. Ale już wiedzą o nas, wiedzą, te cztery kąty, ten piec piąty. Domyślne cienie w krzesłach siedzą i stół w milczeniu trwa znaczącym. I wiedzą szklanki, czemu na dnie herbata stygnie niedopita. Słyt już nadziei nie ma żadnej, nikt go tej nocy nie przeczyta. A ptaki? Złudzeń nie miej wcale. Wczoraj widziałam, jak na niebie pisały jawnie i zuchwale to imię, którym wołam ciebie. A drzewa? Powiedz mi, co znaczy ich szeptanina niestrudzona? Mówisz, wiatr chyba wiedzieć raczy. A skąd się wiatr dowiedział o nas? Wleciał przez okno nocny motyl i kosmatymi skrzydełkami toczy przyloty i odloty, szumi uparcie ponad nami. Może on widzi więcej od nas, bystrością owadziego wzroku. Ja nie przeczułam, tyś nie odgadł, że nasze serca świecą w mroku. Erotyk z kawą. Gorący napar wyostrza zmysł. Masz tylko kilka minut, żeby się zapomnieć, wrócić i umyć filiżankę. Czwarta 20. Dzień jeszcze nieskaleczony kłamstwem ma kolor dziękczynnej modlitwy. Słowa szukają znaczeń, barwy nasycenia. Wtuleni w siebie, doświadczamy wieczności, skazanej na śmierć w pamięci budzika. List wymyślonej trzeci. Nie pisz dla mnie bajek, nie lubię białych koni. Rycerze napełniają mnie przerażeniem. Interwencje dobrych wróżek, niedopracowane w szczegółach, zbyt często wpędzały nas w tarapaty. Odkąd zraniona wrzecionem przestałam latać w snach, staranniej dobieram buty. Nigdy nie pojęłam mowy zwierząt. Pewnie dlatego boję się samotnych wieczorów z dala od sieci. Widziałam więcej wypalonych ognisk niż iskier krzesanych w niebo wbrew prawu ciążenia. Już nie uważam, żyli długo i szczęśliwie, za najlepsze zakończenie. Pisz dla mnie ogłoszenia w rubryce znaleziono. Kiedyś przybiegnę przymierzyć pantofele.
Ostatnie słowo będzie należało do Svitłany, właściwie ostatnia nuta. Ale zanim wybrzmi, to jeszcze jedna wielka prośba do wszystkich. Rozsiewaj miłość pełnymi rękami. Miłość jest jedynym skarbem, który zwiększa się przez podział. Jest jedynym darem, który się powiększa w miarę, jak z niego czerpiesz. Jest jedynym przedsięwzięciem, w którym im więcej wydajesz, tym więcej otrzymujesz. Podaruj ją, rozrzuć na cztery strony świata, opróżnij kieszenie, potrząśnij koszem, odrzuć szklankę, a jutro będziesz miał więcej, aniżeli dzisiaj. Kochajmy się. Svitłana Podlańska. Dziękuję za ten piękny wieczór, w którym wzbogacała piękna muzyka w wykonaniu Małgosi Mowińskiej-Zyśk i Svitłany Podereżnik. Dziękuję, zapraszam na kolejny wieczór z poezją. Będzie 21 marca.